Эркээйи эргиирэ программа иитии үлэтин иилии тутар аналлаах. Кэнчээри ыччаппыт сайдар эйгэтин сэттэ кэрдиис кэминэн арааран, дьиэ кэргэҥҥэ, уһуйааҥҥа, оскуолаҕа, түөлбэҕэ оҕо ис кыаҕа, дьоҕура, талаана сайдарыгар сүрүн болҕомто туһаайыллар. Биир кэлим программаҕа 36 үөрэх тэрилтэтэ уонна Арылы кустук ситим холбоһугун уһуйааннара бааллар. Салайааччыбыт Екатерина Петровна Чехордуна эмиэ авторскай коллективка баар. Уонна кини үлэлэригэр уонна кини кини салайыытынан биһи практиктар үлэбитигэр олоҕуран эмиэ бу программаҕа сорох тосхоллор киирбиттэрэ. Уонна биллэн турар саха төрүт культуратын, үгэһин, сиэрин-майгытын бу саха оҕотугар иҥэрэргэ сыаллаах программа буолан, биһи бу инники үлэбит эмиэ ол онно туһуламмыта. Онон кэҥээн уонна тирэҕирэн олоробут диэххэ сөп. Уһуйааннары сэргэ бу хамсааһыҥҥа Эркээйи программаны улууска биир бастакынан үлэлэппит Баайаҕа орто оскуолата уонна оҕо айымньытын киинэ үлэни сүрүннэһэллэр. Бу күннэргэ сатабыллар иитэр үлэҕэ бырайыактарын биир идэлээхтэригэр сырдаттылар. Саамай сүрүнэ оҕо бэйэтигэр эргийиэхтээх бэйэтин көрүнүөхтээх, бэйэтин сыаналаныахтаах. Ол үлэ барарыгар аан бастаан педагог, учуутал бэйэтин көрүнүөхтээх, бэйэтин уларытыахтаах. Сөп? Мин оҕону хайдах иитэбиний? Бу оҕону кытта кини кэпсэтэн, ипсэтэн, оҕо тугу баҕарарый? Ол оҕо ол баҕарбытын ситиһэн баран тугу ситистим дуу, тугу сатаатым дуу, кини онтон астынна дуу, кини онтон тугу эрэ үчүгэйи ыллым дуу диэн бэйэтигэр түмүк оҥосторун онно ситиһиэхтээх. Тоҕуһуонус сыллардаахха ылыллыбыт Саха сирин төрүт омуктарын дьылҕатыгар сүҥкэн суолталаммыт, төрүт оскуоланы саҥардан сайыннарыыга туһуламмыт Эркээйи программа хаттаан сөргүтүллэн аныгы кэм туруорар соруктарыгар хардарар гына саҥардыллан, байытыллан, кэҥээн, олоххо киирэн эрэрэ кэрэхсэбиллээх. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.